Shoi gerku. Shoi. Ichu do jbozau. I lacha na jbozau. I pada gerku. I babo reda gerku. Uhesai. I sohida gerku viti. I kuhi nolo gerku shu jbozau. I ihenai. I koshboshli do gerku. Ti zohu chislu siha. I laha srana suho sharshe. Noi marshe. Jenai karshe. I kuhi minabuchelo ka yihanmo tauti. I mi puzi pinchelo shkafi. Buhu levi shkafi gusta. I muche kukta. I lodrata ke laldo sai karshe shuzvati ti. I ti jiha shrino. I siha rolo laldo sai karshe shrino viti. I kuhi ti zohu zmadu ledrata loni nahe plicha shaku. I ahu sai doi karshe shasuho balvi do kaknelo kaklama. I kuhi mi jishalo nu jarsho vito e suho muche shinri. I koshatlu lova rokshi. I tihe baule navdine bangu zohu. Shmene fa lo simsa be lu prenu reme rokshi. I koviska ti. I shmalu bloti. I lo jashu shu muche lo kadarno. I mi nađino lo duhu makao te pilno. I nahe blolot lohi. I blokanu si hao. Koviska le nenri. I suho dashu shiska le shmene. I dahi le rirche shu jai buhu pilno. Shoi mi zvati ti noi navdine gugde brižu si hao. I koviska le sinha. I muche melbi tinju. I navdine style si hao. I kuhi mi nađit gelonu regal zahuku. I mi bilgalonu štusha. Shoi. I mi shasa z reklama la mohab ku noi midju le pluta befaha la sunu la hucha. I mi hapuzi shliva le chodli. I kuhi dola kunti ko regal le bartu zahiku. Fiho. Koviska le rokshi. Koviska le shmana. Koshaklu roda. I muche lo kamelvi. I mi badri ruhe lo numi. Nichulo no shliva shaku. I kuhi aisai. Mi hrukla shasuho balvi. Shoi, mi jishalo no do viska levi fenra. I koshatlu leva rokshi. I simno lo ka dasni lo matku. I sohi da shinri sai rokshi tarmi. I levi tumra. I mi nichulo no klasti zehiku. I kuhi koshatlu le tumla. Shoi, I shaku mi hazvati la lurchrula fenra. I muche melbi stuzi. I la kunti shukhustra loduhu suhoda rokshi pichra viti. Koshatlu le roksve. I muche galtu. I muche barda. I uhasai. I mi hazvafahi le rokshi larshu. I la kunti shukhustra loduhu ti lahasai mirli. I mi kakne shojimpe. I že mi nabirti loduhu mokau fati. I kuhi ti zohu lahasai sinche. I že lo danlu noi seviska buhu ti zohu simlu loka lanme. I ti zohu la kunti shukhustra loduhu ti sincha tau lo shevni jalo pruhi. I levi rokshi larshushu muche laldo. I sesbasu sepu lo nancha beli jihi mu kiho uhesai.
I shinri sai mi falosuhu lo rokshi larshu kahe zasti zehuku. I kuhi suho da shiska lo drata le rokshi ihenai sai. I laha sai tizohu no helaldo. I jiha koshatlu. I tizohu na larshu. I tahi larshu. Fihe la shevni. I kuhi shinki. I mina ginoloduhu shinki makao. I ko zukte lo se zukte beko. I mi krishi seho loduhu doji ha kaknelu kashpare. Roka heseshpare. Hesai mi viska suho reberespa. Va wo sai. I minelshi sai lo reberespa. Shoi reberespa. I to zavna sai. Vi sai. I mi mucha jishalo nu viska sohi reberespa. Shalo nu zvati ti. I tizohu zahu da rokshilarshu. I mina mucha loka birti tauti. I kuhi simlu loka sincha tau lohe sinche, ja lohe rirche, ja zohe. I jiha sedo kakne shoviska. Suho da punji suho graffiti. I tizohu se punji sepulo. Nancha beli jihi pare no. I shinri. I zahuda rokshilarshu. I zabna sai. I ti laha sincha taulo he prenu. I mina birti tauti. I kuhi melbi sai jeshu semanchimi. I lo sincha tanbo. Poi se viska shaku. Shu jai hustra lo duhu. Levi rokshilarshu stuzi. Zohu shafne sai falosuhu punji lo graffiti. I henai. I laha strana lo duhu muche frili falonu klamati. I tiji hashinri. I levi fenra zohu. Siha suhoda pu punji lo draje serti grana. I mi manchi sai. I mina gishalonu troshi shoshpare. I laha sai mi farlu. I muche shkape simlu. I kuhi suhoda noi virnus madu mi. Shu kakne. I shako mi zvati lo štino stuzi. I kufra. I ajnaj mi želša buhuti. I kuhi le šanre zohu oj. I mi kažbi šofarlu so hiroj. I lo toli šu zvati. Češu dancu. I mi hazvati lo fenraža maharbihi šohe. Mi kažbi šofarlu. I la kunti noi shrane mi. Shu hustra lo duhu. Levi pluta zohu. Na muci lo ka salpo. I kuhi salpo sai. I minasa chashi lo nu mahakla. I kuhi la kunti zohu. Eishmene vazo cabra. Jenai zo kunti. I ti zohu. Lo jashu shu kahese shpashu. Shoi I mi shapilno la mi foncha kashma. I la mi fadni kashma. Shohu shonka oisai. I kuhi koshatlu ti. I sohida bongu spisa. I je ti zohu la kunti shu husra loduhu zumri midju pagbu spisa. I jiha ka husra loduhu muche laldo. I laha lo rindo sheshmu. Pelo laldo shedra shu punjiti. I jiha la kunti shu husra loduhu laha krasi fa lo kulnur puheblo. I lo kulnur puheblo sheshmu shu khabju levi pagbu bele gugde. I lo heshitri shu shinri sai hunai. I tizohu simlu loka hunre manti zdani. I shkape sai. I kodajne to hendo. I ko viska lo shmalu sai manti. Shoi manti. I ko nashpare mi. I sai ko nashpare mi. Sai doi pendo. I sihau ti fanmo le pluta. I suho shmalahu sho melbi shuzvati. I mina vehu shadzu. I kuhi mi wonmo sai. I na shafne falonu mi mahakla. I kuhi ahu sai mi shohe sha lo muche babjbi. I laha sai mina bajidge lo nu regal sohidrata.
I mi muče se zdile, jahudo se zdile, kihe sai zvati, kihe sai zgana, kihe sai tumfakli'u šo lojbo sai. I aho sai mi viskadosh a suho balvi. Šoho!